Elim Resource Centre, Guwahati, India panin ah Pasian thu tukum sung nuntak zia ding, a diakdiakin ah siksan i lak dingte Sawltak Paul in ah Philippi te kiangah a genna panin ah thu guk khawng a tom lamin a gen leng cih ngaihsun ing. Tua Lai Siangtho pen Philippi a lian 4na, a neu 2na pan, a neu 2na, a neu 4na, a neu 6 le 7na, tua ciangin 8na, tua bangin keima deihna munmun simin ah tua tawh gen sawm hi hang. Lai Siangtho hong sim pah leng, Euodia le Sintike Topa hangin a kilem kik ding uh ka thum nuam hi. Kilem nading thum nuam ing ci. A neu 4na, Topa sungah lungdam tawntungin om un kong cihsa bangin tu-in zong lungdam un. A neu 6 le 7na, thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Mihingte in a tel zawh loh ding Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. 7na tantun 8na, sanggamte aw, a tawpna ah ka hong gen nop thu in a hoih le a phatak thute, a phattak thute tawh lungsim na kidimsak unla, tua in a man, a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai le a pahtakhuai thute ahi hi. 11 le 12na pan 13 tan simsuak ni in ah, bangbangin om taleng a lungkim thei dingin a kisinsa ka hih manin, hih bangin ka hong gen ciangin ka kitangsapna hong pulak nuam ka hi kei hi. Cihmawhna le cihtheihna sinsa ka hi hi. Tua ahih manin ka hau ka zawng zongin, ka vah ka kial zongin, koi mun koi munah hitaleh lungkim thei dingin a kisinsa ka hi hi. Khrist in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawk zawh nading thahatna a nei ka hi hi, cih thu nga thu guk in ah hong gen leng ci-in ah ngaihsun ing. Tua pen a Mikang pau in ah R vive, nga guk tawh pan ni in ah, a khatna pen ah reconciling with others, midangte tawh kilem ding cih tua khatna siksan hi. Sawltak Paul in ah numei nih amau nuntakna bang tuak maw, bang hanga na kilem lo maw cih i tel loh hangin, numei nih kilem lote na kilem ta uh hen, Topa sungah a kilem nadingun ka thum hi ci. Tukum sung zong i lawhcin nading i deih leh, ahih kei leh Topa thupha i deih leh, i tenpih, i innveng, i innsung mahmah, i nupa kikal ahi zongin ah, i lawm i gualte tawh kikal ahi zongin ah kilem ding thupi mahmah hi. Tua kilemna pen in ah Pasian thupha ngahna zong hi pah a, tua ciangin Pasian tate lim zong, Pasian tate lim lakna zong khat hi pah hi. Tua hangin ah i Lai Siangtho in ah na kilem ta uh hen ci-in ah, ei zong tua mah bangin ah i nuntakna tuni kilempih loh hiam, ahih kei leh nopmawh i sak, i lungsim hong khei, hong nasak vilvel tampi om kha thei hi. Tuate khempeuh en puapua in ah tua tawh Pasian phatphat lehang, i nuntakna tuate mah in ah hong delh gikin i kha nuntakna hong bahsak hi. Tua hangin ah Paul i a hansuahna mah bangin nang zong nuntakna siksan lianpi khat pen reconciling, mi tawh kilem, midang tawh kilem ding, mi teng it ding cihna hi lo hi. Ahi hangin tu mahmah a i kinopmawhpihte tawh, tuate tawh kilem nading, Pasian min a kilem ding ci. Nangma min nang hanciamna tawh a lelsa na hih manin ah Topa min tawh tua kilem nadingin ah tua siksan khatna hi. A siksan nihna ah rejoicing in the Lord, Topa sungah lungdam. I lungdamna pen i vante khawngah hi le bel, Sawltak Paul bang ama nuntakna tua lungdam un kong gen kik in ah lungdam un a cihna mun pen thong sung hi a, thong kia in lungdamna thu hangin thong kia a, gentheih haksatna na thuak hi. A mun a hun tawh kizil a lungdamna hi lo hi. Neih le lam tungah lungdamna hi lo hi. Tua hangin amah mah in zong Topa sungah lungdam un. Tuni nute naute, lungdamna pen a masa penpen in Pasian sungah hi. gupna hong pia, tua hang bek a lungdam hi loin, tuni mahmah a na nuntakna zong nu, pa, u le nau, na tenna inn ding, na nek na tak ding, na kisap khempeuh a siangtho huih dik nangawn, tua mah bangin tui siang nangawn Topa in hong sik khinin, tu laitaka zato in hong lumsak loin na inn pana hih banga hamphatna na ngah pen Topa hang hi. Tua hangin ah lungdam un, Topa sungah lungdam un ci hi. Lungdamna Topa sungah hi. Tua hangin Nehemiah a lian 8-na pen ah zong Topa sung lungdamna in ka thahatna hi ci. Topa sungah lungdamna pen i thahatna hi a, i thahatna pen Topa hang hi a, Topa sungah pan hong kipan hi. Tua lungdamna nei dingin ah siksan nihna lungdamna, Topa tungah lungdamna, ahih kei leh Topa sungah lungdamna. Tua a lungdam thei mite mi hampha hi a, na khat peuhpeuh a hoih lama Topa in a geelna hoih nei hi. Topa in kei a dingin ah a pha hong bawlsak hi. Tua ci thei dingin ah tua siksan nihna hi. Siksan thumna pen request made unto God. A neu 6 le 7-na ah i Lai Siangtho in ah na khat peuhpeuh ah na lunghihmawhna uh, na deih, na kisapte khempeuh uh Topa kiangah na ko un. Tua hileh amah in ah note lungtang pen Khrist Jesu ah hong dawnsak bek hi loin na lungsim ngaihsutna uh zong hong kepsak ding hi ci. Pasian kiangah i lunghihmawhnate khempeuh tun ding, request bawl ding, ngen ding cihna hi. Na thungetna Topa mai-ah neu lua cih om lo a, lian lua cih zong om lo a, nget ding, hih pen neu lua cih ding om lo a, hih lian lua cih om lo hi. Pasian in ah na khempeuh hih thei ahih manin ah, hih bangin ah thungetna Topa tungah nget ding, sawltak Paul in ah tua bangin na nget uh leh mihing piak hi nawn lo, Pasian pana hong pai lungnopna, Topa kiang pana hong pai lungnopna in ah nang nuntakna zong hong uk ding hi ci. A taktakin ah i van neihte hanga, ahih kei leh tuni-a i lungkhamna pen zing cianga ding khawng hi nuam mahmah hi. Ka teek cianga ding cih ding khawng hi nuam mahmah hi. Ahi hangin Topa in tua lunghianna, lunghihmawhna khempeuh aman thei khin ahih manin, tua i lunghihmawhna lungtang pen mah Topa in hong uk nuam a, tua hangin sawltak Paul in Topa tungah tuate khempeuh na ko un. Siksan thumna pen Pasian kiangah koh ding nei hi teh. Na lunghihmawhna tuate khempeuh kohtak hi. Amah in hong dawng ding hi. I lungtang sunga i neih, i gen pakpak loh lunghihmawhna hi zongin ah, kei bang ci ding, ken bang hih ding a kipanin ah kei bang vai nei ding cih mihing nuntakna ah tuate khempeuh in ah i nuntakna hong nawngkaisak a, ahih kei leh tuate zong van hong hih, hong suak thei a, tuate panin Topa in ah ei i nuntakna ah hong ko in, amah mah in ah hong dawng ding hi. Tua hangin Pasian pen koh ding hau mahmah hi hang. I lungdamna zong i koh ding hi a, i haksatna zong i koh ding hi a, tuate khempeuh Topa tungah koh dingin sawltak Paul in ah na na hong hansuah hi. Tua ciangin ah a lina ah, hih a lina pen ah reckon these things. Tulai pau in gen ding hi leng consider these things cih ding hi. Sawltak Paul in ah a hoih, a pha, a tang, a dik lam peuhpeuh, tuate peuh na ngaihsun un ci e. I ngaihsutna a sia lam ngaihsun leng zong tua a sia dinga kipai thei in ah, cina ding hi ning ci-in ngaihsunsun leng i cina thei hi. A kamsia ding hi ning ci-in ngaihsunsun leng zong kikamsia thei hi. Ahi hangin ah sawltak Paul in bang ngaihsun ding ci hiam cih leh, a hoih lam, a pha lam, pahtakhuai lam, i et a pahtakhuai si e, ci-a i deih ding nate, a hoih lam ngaihsutna tuate peuhpeuh nam 9 khawng a neu 8-na sungah gen hi. Tuate pen, tuate ngaihsutin na nei un ci. Tuni in ah na ngaihsut penpen in ah nang nuntakna hong uk ahih manin, na ngaihsutte a hoih kisam mahmah hi. Mi hoih na hih ding leng na ngaihsut zong a hoih hi ding cihna hi pah hi. Tua ahih manin i lungsim pen in ah a luah peuhpeuh, i luahsak peuhpeuh in tua ei hong uk ahih manin, tua in ah hong hawl ahih manin ah ngaihsut ding sawltak Paul in ah thuhoihte ngaihsun un, thutangte ngaihsun un, pahtakhuai lam ngaihsun un, na a hoih lam ngaihsun le a sia lam ngaihsun leitungah tua bangin kikhen. Siat nading ngaihsunte in zong limtak man a sia semsem ding ngaihsun a, a pha lam ngaihsunte in zong a pha semsem ding ngaihsutna nei uh hi. Tua lakah nang zong Pasian ta na hih leh siksan lina penah na hoih ngaihsun in, na hoih na lungsim a thun in. Bangci thun ding na hiam na cih leh Lai Siangtho sim in. Na hoih sim, na bangci thun ding na hiam cih leh Lai Siangtho bek hi lo in ah laibu hoih khawng zong sim ding kisam hi. Lawm hoih khawng in zong i nuntakna thuhoih i zak ding kisam hi. I zak thute, i muh thute in ah i nuntakna hong hei ahih leh, laibu khat ka simna ah tu ban kum 5 a na nuntakna kikhek nadingin ah thuhoih kan in, laibu hoih sim in, ci ahih manin ah tua sawltak Paul in a hoih lam, a pha lamte ngaihsut in nei in a cih pen nang zong tuni in ah tua a hoih, a pha lam, tuni a kipatin a sia bekbek kipia nawn kei ning. Topa min tawh Topa in ah hong lawhcingsak ding hi. Topa um peuh leng Topa in ah hong makaih ding hi. Topa khut sungah ki-ap ning ci-in ah a hoih lam, ama thu a tam theithei nang nuntakna ah na thun ding kisam hi. Na theih loh kalin dawimangpa in ah thudang tampi hong thunsak a, tuate in zong i nuntakna buaisak hi. Tua hangin ah a thu lina penah, siksan lina penah ngaihsutna hoih tampi na lungsim a thun in. Bang hang hiam cih leh tuate zang kik ding, tuate in ah na nuntakna hong pei kik, ahih kei leh hong hawl kik hi. Tua a lina hi. A ngana ah realized contentment kici a, lungkimna ka sin khin hi ci. Ahih kei leh ka ngah khin hi ci. A kammal tak bel a sin khin ka hi hi ci. Kammal zang hi sawltak Paul in. Hauh dan zong ka siam a, ahih kei leh zawn dan zong a sin khin ka hi in, hauh dan zong a sin khin ka hi. Ka kitangsapna pen hangin ah nong huhnate uh ka lungdam ci, Philippi te in na huh khin hi. Ahi hangin tua nong huhna pen uh kei no kianga kong gen nop pen in Khrist Jesu sungah lungkimna a sin khin ka hi in ah, hauh ding zong, zawn ding zong ka sin khin in, gilvah taka om ding zong ka sin khin in, gilkial taka om dan zong ka sin khin hi ci. Lungkimna pen sin ding hi tua Khrist sungah. Tuni in ah lungkim thei lo, pawlkhatte in lungkim nading pen puan hoihzaw bang nei leng lungkim ding kisa. Mawtaw hoihzaw nei leng lungkim ding kisa. Tua i neih ciangin ei a sang hoihzaw mah na om lai. Inn nei leng, inn i neih ciangin ei a sang hoihzaw na om veve. Tua bangin ah leitung pen inn na tawh, inn le lo tawh lungkimna zong ding hi leng, tuate ah na om tuan lo hi. Hih lai-ah lungkimna pen Pasian sungah lungkimna ka sin khin hi. Sanggam, tuni in ah Pasian in zong ama sungah tua lungkimna sin dingin hong deih a, Khrist Jesu sungah tua lungkimna, hauh dan zong a taktaka kisiam loin, zawn dan nangawn zong kisiam loin ah, Khrist in, Pasian in ah, aman ah tua zawnna, hauhna mah zong Pasian ukna, ama ukna nuai-ah i om kei leh lungkim tuan ding kihi lo hi. Hau kici in ah hi leng zong ei sang hau zaw om a, pil kici leng zong ei sang a pil zaw na om a, tua bangin Topa sung mah i tunna ciangciangah lungkimna sin dingin le Topa nong domtohna ciang, nong puahna ciang, nong koihna ciangah kei lungkim ing. Hih lungkim cih ciangin a kisin nawn lo ding, hanciam nawn lo ding cihna lam hi lo. Na tunna ciang panin ah phunphun loin Topa hih ciang nong tun lungdam mah si nge, si e cih nading tua lam kawk hi zaw hi. Topa hih tan nong tunpih ta a, neih le lam ah hih tan nong tunpih a, ka kha nuntakna hih tan nong tunpih a, thupha hih bangin nong pia a, Topa ka lungdam, lungkim ing. Tua lungkimna pen leitunga hauhsakna mi na muh zawh loh nang a nei thei hi gige hi teh. Leitunga sum le pai haute in zong tua nang a pen Khrist sungah i ngah theih pen na na nei tuan lo hi. Tua hangin tua lungkimna tuni in ah, sawltak Paul in ah Khrist Jesu sungah a na sin khin ahih manin ah hau mahmah leh amah hauh dan a siam na hi khin. A taktakin hauh dan siam lo hi hang. Zawng mahmah leh zong, sawltak Paul pen na zawng mahmah takpi a, a sih ding kuanin a neih a lam a kaihkhop ciangin Timothy khak nihna a lian 4na bangah savun laibu pawlkhat leh ka puanpi bek ci. A sih ding kuanin a neih a lam teng a kaihkhop ciangin laibu leh puanak tualpi khat na nei. Ute naute, tunin tua pan ah lungdam un ci bek loin kei zong lungkim ing ci. I nuntakna pen tua hangin tua lungkimna Pasian ah tua i kisin dinga deih hi hang. A tawpna R pen ah recharge by Christ. Pasian in ah, Khrist in ah, ama tha hong kop, hong hop i ci ding hiam, ama thahatna vangliatna tawh hong nuntaksak. A neu 13na in ah, Khrist, kei hong thahatsakpa Khrist hangin na khempeuh ka hih thei hi. Hong thahatsakpa tua Khrist pen tawh i kizop tak ciangin, ama pana tha nisim mah i lak ciangin, tuate in ah thahatna ngah kikkik hi hang. A taktakin eima kihatsak tawm tawh bangmah tan a tung zo ding kihi lo a, mihing hanciamna pen in bangtan hiam, lam hong paisak takpi a, a hangin tua pen bangmah tan tunzawhna hi lo. A hang nisima hong thahatsak nuam, nisima i kizoppih dinga a mansa Khrist hangin ah tua tawh thahatna hi. Tua thahatna a nei peuhpeuhte in galzawhna zong hi pah a, tuni in ah na nisim galte na zawh nadingin hong thahatsakpa Khrist vangliatna tawh na do kul a, na mailam a teng khempeuh zong hong thahatsakpa Khrist in a zawhsa ahih manin ah tua tawh do dingin, tua tawh nawk dingin ah Topa in ah nang hong deih hi. Hong thahatsakpa Khrist hangin na khempeuh, na khempeuh hih zo dingin, na khempeuh tungah gual zo dingin. Tua hangin ah tua tuni a i gen thuguk pen tomcikin hial bawl ding hi leng. Khatna, midang tawh kilemna. Mi tawh na kilem thei hiam? Kilem ding hanciamin, Pasian zahtakna hangin kilemin. A nihna, Topa sungah lungdamna. Mi lungdam thei mi na hi hiam? Sawltak Paul in Topa sungah lungdam in ci. Tua ciangin a thumna, Pasian tungah i taksap, i lunghihmawhnate ngetna. Thungen mi na hi hiam? Na lunghihmawhnate na Topa tungah na ko takpi hiam? A ko ko Topa tungah, mi tung beka ko hi loin Pasian tungah a kote i hih zawk ding kisam hi. A lina, ngaihsut ding a pha, a hoih, a limci, a siangtho tampi na om a, Topa in tuate a ngaihsun dingin hong deih hi. Na ngaihsut a siangtho maw? Ngaihsut siangtho nei dingin tuate kiluahsakin. A ngana ah lungkimna, lungkimna Pasian sungah, Topa sungah sinin sanggam aw, ngah theih takpi hi. Tua ciangin a tawpna ah hong thahatsakpa Khrist hangin na khempeuh, nang na thahatna pen nang a hi lo a, Khrist in hong hop nuam, hong koppih nuam. Nang na thahat maw, na gualzo maw? Topa Pasian in ah tuni a i thugen tungtawnin tukum sung na nuntakna gahsuah ding, mainawk zo ding, ama thu a kinga ding, amah tawh gal zo dingin thupha hong pia ta hen. Amen.